Halo, salam dari YouTube Sandali Parpakpakan. Kita sudah sampai di tempat tulang kita, marga Sianturi. Gabe, tulang. Gabe, amang. Jala nunga songon uas nami, ninna hata na binoanmuna i. Mauliate ma raja nami. Siala ni i di saluhut angka na dipasahat hami, gagal juhut di bagasan tingki on, di bagasan parsaoran i, hamu saluhutna, raja ni amangboru nami, dalan ma ninna parbaru, manopinopi saluhutna. Horas ma hami na manjalo, holan tugas jala ma di hamu saluhutna, raja ni amangboru nami. Mauliate ma tutu, raja ni amangboru, tongtong do i jalo dengan. Taringot ni na parsaulian na sipanganon na binoanmuna i, dia ma hatana, dia ma uluhna, tangkas ma hamu marhua-hua, raja ni amangboru nami. Gabe ma jala horas tulang na burju, Raja Simatupang. Andorang so hualusi hami raja nami, parjolo ma jo hami mangido tingki jo satongkin raja nami, pados tahi jo hami. Jadi di hita na mardongan tubu Pakpahan, asa sada tahinta, sada hatanta, laho mangalusi sise ni tulangta, hulahulanta Raja Simatupang. Tarlumobi ma di hamu dongan tubu nami na hudapot hami di huta on. Marsoara ma hamu raja doli. Hupasahat hami tingki tu hamu raja doli. Sada hata ma hita, ampara sidoli. Gabe ma jala horas. Boha di hita na sian Medan, dos ma tahinta. Sada hata ma hita. Gabe ma jala horas. Mauliate ma tulang. Didok roha tulang, andorang so hualusi hami nian angka sise ni raja i, jolo tapature ma jo tu hasahatanna nian tulang, tudutudu sipanganon on, boha raja nami. Jadi songon on do i, santabi jo, nang pe rupani tulang ahu, ala kedepatan sian dongan sahuta, boi ma jo ate manang penorone ate. Pas kedepatan tulang di bonang i son. Jadi somal na amangboru di hamuna suhut paranak. Memang molo dison jolo sise paranak do, parboru do siboanonmuna tu tonga ni bagas hulahulamuna. Molo nga sae di sise barus ni rohamuna ma jolo ibagi ma parjambaran, manang na diuduti angka hata gabe, boi ma i. Alai anggo jelas jolo sise nasida do. Tarsongon i ma pandapotan hami. Gabe ma jala horas di raja ni dongan sahuta nami. Mauliate ma amang. Jadi gabe ma, mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala tung tangkas do tapangkilalahon denggan basana, asi ni rohana di hita saluhutna. Tarlumobi ma di hami. Diiringiring langka nami, di na mabolus borngin hami sian bagas nami sahat tu bagas ni raja i. Di bagasan hahipason hami raja nami. Suang songon i do nang raja i hubereng hami. Tong di bagasan hahipason. Jala huhamauliatehon hami ma raja nami di penyambutanmu di hami. Mansai minar bohimuna, sude hamu angka tulang nami dohot nantulang nami. Mauliate ma di hamu raja nami. Taringot di sipanganon na so sadia i raja nami. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami raja nami. Ndang na mangkolit hami raja nami, sitongka ma na mangkolit. Molo tung na mangkolit pe raja nami, sai ganda ma angka na niholit. Asa adong patupaon nami tu angka ari na naeng ro dope tulang, laho pasangaphon hamu raja i, Raja Simatupang. Hata ni situatua do dohonon nami, asa sititi na siompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia sipanganon na boi tarpatupa hami, Tuhanta ma anggo na manggohi pasupasuna. Anggiat ma tutu dipasupasu Tuhanta ma i. Gabe pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili ma i, sipaulak hosa loja. Ia boaboa ni raja nami, sigabegabe sihorshoras do raja nami. Gabe jala horas di raja ni amangboru nami. Jadi hami pasahat hami do pasahat tu hamu raja ni amangboru nami. Molo tung songon i pe, nami, boru nami, boru nami saluhutna. Ima tutu. Di haroromuna raja ni amangboru, tangkas ma hamu marhua. Ima sian hami raja ni amangboru. Gabe ma jala horas. Nunga marpanangkasi raja i tulang nami Simatupang. Andor so alusi hami sise ni raja i. Parjolo ma tutu huhamauliatehon hami dengke naung huparsaulihon hami, naung tangkas hujalo hami, dipasahat raja i tu hami. Nunga tung las roha nami raja nami di dengke naung pinasahatmuna i. Disi do gandina, disi do gandona, disi do daina, disi do nang tabona. Hona asomna sirsir nang ansim ma raja nami. Dohonon nami ma tutu songon hata ni situatua, dolok ni Siambalo ma hasonggopan ni leangleang. Horas ma hami na manjalo, tubu ma singkatna di hamu na mangalean. Taringot sitangkas ni panggabean parhorasan i raja nami, tangkas ma hami antong marboaboa. Tangkas tutu uju Purba, tangkasan uju Angkola. Nunga tangkas hita tu dumaduma, alai tumangkasan ma di hita antong na mamora. Didok na tuatua, bulu godang denggan ma i antong baen hite, anak magodang denggan ma i hot ripe. Ia anak nami, beremu, na sian jolo nami, na margoar si Ringki, nunga magodang raja nami. Di tingkitingki naung salpu i raja nami, hupaborhat hami tu tano parserahan i raja nami, mangalului angka pansamotan i. Pajumpa ma dohot boru ni raja i di tano parserahan i raja nami. Alualu ni anak nami tu hami raja nami, tubu di nasida roha na marsihaholongan, jala nunga satolop nasida laho pahothon parsaripeon. Tung las do roha nami mambege alualu ni anak nami on raja nami. Jala hami pe antong mangido jala mangelek ma tu raja i, asa satahi saoloan hita laho patulushon sangkap ni anakhonta i. Asa anggiat ma antong saut ma di na naeng na sinangkapan ni nasida, naeng mamungka parsaripeon na imbaru i. Gabe keluarga na berbahagia ma antong nasida sogot, keluarga na mambaen las rohanta, mambaen sangap nang digoar ni Tuhanta. Di haroro nami raja nami, sitangkas ni panggabean parhorasan i, na marhata sinamot marpudun saut ma hita raja nami. Tung i ma sitangkasna raja nami. Gabe ma tutu sangkap na horas di hamu amangboru nami. Di angka boaboamuna, hami, di hami, di na dos roha ni boru nami dohot anakhonmuna. I do tutu di haroromuna di masa tingki on, i ma di na marhata sinamot, marpudun saut ma tutu di haroromuna tu bagas nami di masa tingki on. Siala ni i ma amangboru, tangkas ma paboa hamu asa marhite i annon asa huboan hami sian raja ni hulahula. Jadi santabi jo amangboru. Jadi ma di hamu amangboru. Jadi paima so sahat tusi di angka sangkapmuna i. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahula nami. Silitonga, tulang nami Manalu. Gabe, gabe amangboru. Songon i nang tulang mangihut nami Pakpahan. Ra ma tangkas na hita bege marsuara raja ni amangboru nami. Di haroro ni raja ni amangboru nami marga Pakpahan na ro sian Medan i, marhata sinamot marpudun saut ma be haroro nasida di bagasan tingki on. I ma boaboa nami tu hamu raja ni hulahula nami, tarlobi nang di dongan sahuta nami. I ma sangkap ni raja ni amangboru nami di haroro nasida di bagasan tingki on. I ma boaboa nami tu hamu. Jadi paima so talanjuthon. Iya. Baru tapajalan ma on. Iya. Tapi hela nami. Setelah dihatahon sitangkas ni panggabean parhorasan, langsung mambagi parjambaron. Gabe ma jala horas di hamu raja ni hulahula nami tulang Simatupang. Nunga tangkas tutu mamangkehon hami ma jo parjolo parjambaron naung pinasahatmu raja nami. Nunga tangkas dipasahat hamu tu hami songon borbota ma i ate. Las roha nami, mauliate ma di hamuna. Jadi tauduti ma tutu taringot di na marhata sinamot ate. Luhut marpudun saut. Didok roha ni tulang, molo siat elek nami dohot pangidoan nami tu raja i. Sisali mangelekhon ma hami nian raja nami, ia goar ni sinamot na naeng sisombahon nami tu raja i. Rambu pinudu ma raja nami, jala taruhon jual ma na naeng parumaen nami. Jala sisali mangelekhon ma hami, hupapungu hami ma raja nami, i ma horbona, i ma hodana, i ma lombuna, i ma soluna, i ma holena, i ma marhite ringgit sitio soara na sinetak ni pamarentanta i. Tarsongon i ma pangidoan nami raja nami. Mauliate ma tutu di hamu raja ni nami. Di elek-elekmuna dohot pangidoanmuna tu hami raja ni hulahula. Sisali mandok na di tangiang ma hamu, na laho mandok. Na i do pangguru tangiang ya. Buru pelusan nasida non. Tarsongon on tulang. Goar ni sinamot i ma jo tulang. Pangidoan nami, elek nami, i ma sinamot rambu pinudu. Taruhon jual ma na naeng parumaen nami. Satolop do raja i di pangidoan nami, tarsongon i ma tulang. Gabe jala horas. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami Silitonga. Nga tangkas nangkin tabege, tetapi so marsuara raja nami, boru nami. Suara ma hamu raja ni hulahula nami. Gabe jala horas tu tulang nami Manalu. Gabe ma jala horas amangboru. Molo sian hami tulangmuna Manalu, molo nga denggan jala dos rohamuna na naeng martondong marhulahula di angka pangkataion di Marpun Saut, sian hami tulangmuna Manalu sitolop na uli na denggan ma hami. Tu tulang nami Pakpahan. Gabe jala horas. Di dongan sahuta nami. Dung denggan hamuna habis ni roha, godang ate laut. Iya sih. Nama boi ni. Nama boi ni. Nama boi ni. Saya alus ya. Jadi, alus ta. Tong do pe si. Gabe ma tutu sangkap na horas di hamu amangboru. Gabe tulang. Sangkapna hulahula nami, tulang nami, songon i nang di raja dongan sahuta, tarlumobi hami hasuhuton, raja ni hulahula nami. Ulaon hami ma, ulaon hami ma, elek-elek dohot pangidoan nami. Bisa hami ma, songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Gabe ma jala horas tulang na burju. Mauliate ma di hamu saluhutna keluarga besar Simatupang naung mangolohon pangidoan nami, i ma sinamot rambu pinudun taruhon jual. Mauliate ma tulang na burju. Na tong do hami mangido mangelek tu raja i. Didok na tua-tua, arga do inna jambar juhut, alai ummarga do jambar hata. Molo siap pangidoan nami raja nami, tulang na burju, boha raja nami, huhatahon hami ma na pinaborhat ni tangiang i raja nami. Tarsongon i ma pangidoan nami raja nami. Jadi ma tutu di hamu amangboru, hatahon hamu ma sian i, asa hubege hami. Olo. Jadi gabe ma tulang na burju. Jadi songon i do nang di hita i na mardongan tubu Pakpahan. Asa sada tahinta, sada rohanta, asa tahatahon na pinaborhat ni tangiang i. Dos ma rohanta ate. Songon i nang di boru nami. Sian boru. Ama mangalusi ate, sian hita ate. Molo sian boru nunga uli be jala lehet. Hatahon damang ma na pinaborhat ni tangiang i. Boti ma hami. Gabe ma jala horas di amanta raja, inanta soripada. Hami tutu raja nami, andorang so borhat hami mandapothon raja i, jolo dos do roha nami, sada tahi nami, martangiang do hami raja nami sian tonga ni bagas nami, taringot di sinamot na naeng sisombahon nami tu raja i. Sian dos ni roha nami, na boi tarbaen hami di partingkian on raja nami. Tung otik so sadia pe annon na boi tarpasahat hami raja nami. Ba tung las ma roha ni raja i. 23 juta ma sinamot na boi tarpasahat hami. I ma sinamot ni boru ni raja i, i ma sinamot rambu pinudun raja nami. Jala pasahaton nami ma annon patujolo ni sinamot 20 juta. 3 juta nai ma di mata ni ulaon i raja nami. Tarsongon i ma raja nami. Gabe jala horas. Jadi songon i ma di hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Tulang nami saluhutna, tarlobi nang di raja ni hulahula nami. Tangkas tu disoarahon raja ni amangboru nami. Ia sinamot, jala boi ni pahompumuna, beremuna, pasahatonna tu hami. Godangna 23 juta. Jala patujolo ni sinamot pasahaton nasida ma 20 juta. I do ya, amangboru? I do tulang. 20 juta. Jadi, boha hita saluhutna, molo nga didok sibuat na paboa tangiang, tontu, nunga sian tusi do muse. I ma sian hami, so boti ma hami. Jadi nga boi hami borhat raja nami. Borhat ma hamu, nga songon nangkin. Didok hami, nunga pitu lima puluh sugian. Alani ro ma hamu, boi hamu manang hagut nami di masa partingkian. Gabe ma jala horas, tulang, mangarade ma raja i. On ma raja nami, sinamot rambu pinudun na pinaborhat ni tangiang. Songon patujolo ni sinamot na boi tarpasahat hami di partingkian on, godangna 20 juta rupiah. Di mata ni ulaon i ma annon 3 juta rupiah nai raja nami. Asa sititi ma siompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia sinamot na boi tarpasahat hami di partingkian on, Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Pasahat ma amangboru. Nunga ro raja ni amangborunta pasahat sinamot di masa partingkian on. Di hamu hulahula nami, tulang nami saluhut. Nunga marsoara hami nangkin tu hamu. Ia sinamot ni beremuna, pahompumuna, godangna 23 juta. Jala di bagasan partingkian on dipasahat nasida patujolo ni sinamot 20 juta. Alani, las ma rohanta manjalo, ala nunga sisada las ni roha hita di bagasan partingkian on. Jadi songon i ma inang. Di dos ni angka na hita do i. Raja ni amangborunta. Porik ni nama itu. Jadi, parlu ni godang. Jalo ma inang. Nangkin on, opat. Gabe dohot parangkon i maksud ma. Gue ada parangkon i. Hah? Di mamang perlu. Ala on do muse suhut, asa tompu tu hami. Ulang hami do juga, ala so, pakai ulang, ala ma do hami suhut. Bah, songon i do ya. Gabe jala horas, tulang na burju. I do te. Gabe, gabe. Jadi, mauliate ma tulang. Tu dia muse udutanta tulang. Molo so i songon ma amangboru. Jolo sian hamu ma asa tu hami annon. Dia tu tingkat ni ra. Dia na porlu sisalonmuna sian hami ra, dia do hami. Gabe ma jala horas. Mauliate ma tulang na burju. Tangkas do huboto hami angka nantulang nami, angka na malo do martonon tulang. Jala sude do hami ulosanmu tulang. Jadi, didok roha tulang, pasahat hamu ma ulos na marhadomuan i, pita ho tulang, nga tung las roha nami. Ba, pasahat hamu ma 11 tulang. Ba, dohonon. Ada marpangidoan do hami nantulang. Dohononmu do. I, na marpangidoan do hami. Pangidoan na lewat hamu ma, na lewat hamu, na lewat hamu. Jadi, mauliate ma. Dia amangboru nami, bapak, ada. Pokokna ma tutu dipangido hamu 11 lembar. Las roha. Alai, molo tung sia pe na pasahat nami ulos tu hamu, las ma nami. Gabe jala horas tulang. Mauliate tulang na burju. Iya. Maksudku, amangboru, jadi kamu nggak ada sikop, ada sekali dia puasa. Oh, iya, iya. Mauliate, mauliate, tulang. Jadi di sangkap na uli, sangkap na denggan, anggiat dipatulus Tuhanta, tulang na burju. Husangkapi hami ma ulaonta i, i ma di ari Sabtu, tanggal 22 Oktober taon 2022. Patupaonta ma di Kota Medan, di Wisma Mahinna, Jalan Keruntung Pancing.